dameni debatana sumurun sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate nang pikiran muna di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Horas marihita saluhutna. Turpuk jamita dihita di mingguon ima sian buku ni panurirang Yesaya bidu ono pulu mamukas sian na berjolo sahat tu ayat pabituhon. Hehe maho marsinodang maho ay na Roma panodangmu jala hamuliaon ni Jehovah bicar di atasmu. Ay idama haholomo do makukupi tanoon jala hagulapon akabangso alay nabecarnema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliaon na di atasmu. Jadi dapat tonon ni akabangso berbegu ma panodangmu dohot akaraja madapoton sinodang naung bicar diho. Patonggor matam mamereng humaliang luhut manasida marongoman ro madapotoko aka anakmu ro sian nadau dohot aka borum abing-abingon na iadung idahona sida marroan si harma panailim jala hica jala lubang roham hilalaumu ay turum matuho hamoraon ni Daud dohot hinagok ni akka perbegu ro tuho tutupan ni akka perduaan ni unto matanom akka hoda parhuli siam bidian dohot epa saluhut na sida rosian seba mangusung sere do daupa jala akka puji-pujian ni Jehovah barita honon na sida saluhut norbia siak kedar marpungu tuho aka biru-biru tunggal sian nabayot manguluiho manaik na sida tulang kataku bahe pelean lomo ni roha jala marmulia bahenokku joro ni hamuliauku ido sahatna. Adpen pabiga hodon amanami do inanami Rapta puji ma debata di habal gaun ni asini rohana tu hita tarlumubi hita nuaeng nanilehon debata tiki rap marpungu di gereja nama cai uli situtu jala lasni rohata naubulun dengan kenyamanan dan keamanan bu hita rap tebu di son. Napedua hon secara penyajian ya kaparedeon terlumubi na madongani hita maredde manang na nama bailem tebu na maredde kita termasuk ma song leader terlumubi di na mengiringi musik tak dua nasi darah di sini waik pedita amang pedita Firdaus dohok namar tarompet amang pedita dabi silaban songon kepala biro musik dohot ibadah ni HKBP jele tebu situtu maul mengungkapkan ibagasar roha atarom mara gabaran ni surgui boy naruhamu aka amangina na pelubi-lubi hodawisi terasa do tuhamu bagi yang tidak merasakannya selama rugi mak rugi arong do jol masoni perbedaan dak boto-botoi neneh hape ngadi hilala tabodo jagal nen yalang mi dak boto-botoi hape dua hari tabu ada begitu ngetebu hian jala rugilah orang yang tidak merasakannya budang do beson noeng roak kapadida arong do huria na asing na melungun roak kaperhaledo dang napa jago-jagohon na marbuar padita roak kaperhaledo budang huria pagar na dingling sampai jolo satau ma asaro paditena manang na ono bulan ala pagaran na daw
dang na menuntut talaki ala ima kiadaan na ala yang guhita di son bui do holon merlubi-lubi indah sekali tertib adong musedora pengamanan sian Polres Tarutung itu teh luar biasa. Jadi molotaida si sawati kiamang tu acara tai berek kamu ma judul ni manang nate mani mingguta apala di adpen paupat tonon berek kita madisi ahadu manginang naung bicar do panodang diho ahadu yo kodisi naing do man naung naung bahasa Inggris ni ima bentuk pasten ngalewat ngatahilala molo naing future unknown danggope on now maka ada orang hudok perbeda dak boto-boto ini nih tang terasa salam mai cacakmu mai bertobatlah on now nunga ngediling nunga terasa tetapi bagi si perbeda dan yang mati rasa dakku boto-botoi inna do tak terasa tebu di bijo edde nak ni edde mersidilian perbeda di tebu mah tebu dan terasa inna on naung bicar do panodang diho ima naneng berengot tadi son dia ya seda non dipatikus matuita hehe maho marsinodang maho ay naroro panodangmu jalaha muliaun ni Jehovah bicar di atasmu nunga jadi mulo naking minggu pagi minggu sotokin ditik-tik koma anon jam 15.00 dalam rangka haruna happy Mother's Day ini idul teh hari oma-oma si dunia itu menang na hari keinungan si dunia itu teh jala kebetulan anoma jam tulu do teh dan jam opakan inna roha mungkira oti manon per minggu ina ibu-ibu ala nanga pasti mengeredi nasida pasan nomor minggu mang na minggu pagi marano di dangan biberno ku kaina ngaina raku naking hape wi de sod be sudi berarti mauliate matuaka ibu-ibu ni huriat tananeng marnatal non berarti naking ngajolo marcelo kamu ake sebelum tu gereja ido nung adong noeng umur ni salum munai nong marumur tolujong menang na 3 jam do nang jujur juang mo inang menang na selo di rumah matay masih perhok sendiri makeup sendiri nenei do menang na mengeluarkan duit do ya muna jujur juangmu neng mamuji dah orang neng mangarehe tolong ma itulah persiapan arga ale mulu di media sosial dia kajol magudang do mangarehe natalon macam natalon so ibo to mengasih ya kadunganna anom mai hehe maho marsinodang maho baijo hehemi baijo sinodang mi manang namerhemi hite-hite makeup nahirahona to parep petahoi terserada alani hafal na kan lah semangatnya anu liturgi hamuna nenei to riba budi par 100.000 ya do makeup nabi palima gabi 200.000 misalna biar saja unang diuluhon akka yang negatif lalak mernatal lo mona yang penting Tuhan gue berkata hehe maho marsinodang ini sinondang gue ikosongoni do omma punya gue mau jas dari ulos manang na ulosnya lu teh natuna modingi mang naragi hotak atau ragi hidup lo mau gue neneh inilah hehe gue ikosongoni do biar mau bergaya asal maunang terlalu norak gabi pertuktukan holan itu solusi damat tanok kamu alani hafal di lipstiki satu pinggol kamu nah misalnya hehe maho marsinodang maho ay naruh padodangmu jalha muliaun di Jehovah bicar di atasmu hehe gue hehe kon omma heheku jala on naung bicar do panodang diho gudang do jol manaso menyadari mulo di ayat opak anon pajupak kita di son patonggor agak lucu do kon si marolong anggo kasar patonggor matam dang ido setebi aro ido setebi patonggor setebi matam jahamu je opati oke ayat opak 3 ya
Do selanjutnya olat ni macam. Arong hidup setiap hamuna. Dan arong hidup di si. Bahasa figuratif inna. Arong do isona personifikasi, simile, do tak kenasin. Patonggor matam bukan bolang begini saja. Lihat sekelilingmu, lihat nama sa di ngulum, lihat nama sa di gerejaon. Molo huruk nak kening di patujolo dak sude gereja ni HKBP khususna na song kamu menjana. Piga-piga padita do parpoti pe padita muna. Parta rompet. Do tak kali lebung muna nang padita di holat tinggal menokon Marcel pinamahamu. Lengkap. Dak kola ni. Dang sude jolma di palowas de bata doho membangun bagas jorona. Jadi mularok peneng dua lelek tay naking dang nama tehepe kona umang nama tali langod dah. Hola dua isi juga rugi manyak kita isi dua pangdang doho dia. Karena Raja Daud dang di paluas de bata membangun bagas joro. Dang kalas muikiden anak miman non si Salomo. Adong roha naing membayar nahurang di gereja ini. Hampir yang paluas de bata dang siak koboho sian anakmu mamuse. Arung kijam nakan ale yang gohita di paluas de batado hamu ruas di berpiaraja hita ruas di berpiaraja sampai membayar sejuta 1, sekian do 1,8 miliar kecil maun si 200 juta nayon itu teh mak pada resort 200 mau lihat mah kalau dibilang patonggor setiap mak kerja si malolongmu misalnya lihatlah. Ketika tahun 2019 di Hapogosomi, di keterhinaan mi, di Najojotto dibully, di Paluas Debata, sia sakumi do sia kodokmi, mangalean tu bagas joro ni Debata yang mungkin 50 tahun lagi akan dinikmati oleh Pahuputa. Om masih mulai do patonggor matam, lihat dulu, bereng tewunai Tuhan. Dan sudah sudut doho generasi di Paluas Debata berek kamu mak diturpukon songoni ma hina debu ni bangsa Israel dung dipilih Debata saha tuna terbuang nasida tabayak ko jono engda tadi kan bahagia patonggor si marolok tak nangolotai Alkitab patonggor matang mamirek kumaliang. Sebelum ke Israel mengi terbosak kamu asa perlu na talon ben na sampai opat lilin imaat pensada 2 tulu opat aro maksud nasi asa macai argado haroro ni Debata ima anak na Yesus Kristus dapat 2 helihon di tahun 2010 sia dan tahun-tahun yang tak terhingga si pai motak jela gobaran nai bukti nang ro Yesus si peluai ima. Nah, secara tradisi ni hak Kristenon di pesta homai tanggal 25. Pigarinai mai amanginang. Porsiar pehamu mangulu pada resok tatulurinai. Porsiar pehamu mangulu hamu. Porsiar cakonai hamu belum tintu. Isi papoto-poto hamu na. Di naruan lu culas matei kita sudi lomot tahorwai. Buasa adong tradisi ni habatakon molo neng manguli anak konna patang unang lalau hamang apalagi makareta ini dutu mangulikan tulirna na pesta alanya hai nasi sobabi gudi daw karena pentingnya pesta manguli unang alani sawotik kamu nih nang pitu permain na dia permain wang telepon dia vikol dia ho maronan unak pradoto permain kaida mimak nene asaboha sotuk sudah manang tulurinai pigarinai tapi pesta tanda belgo he aduh hamu mebiar pi majo hehe maho marsinodang termasuk do hehe kita mementingkan pesta belga tanggal 25 he ado tuakana pertangi yang medok Tuhan leho diau umur nagajang nanggoda pala olat ini tanggal 25 adok semoni tapi mulai manguli anak kota Tuhan anggo habis manguli anak kon mate petaho neneh pokokna hubir adok kya hamu songoni mate petaho saya tanggal 25 on pokokna do jauh mernatan di piara jarok songoni makana bertobat lah berarti kurang harga natali mulon naik hehe maho marsinodang maho ay naroba panodangmu
jalaha mulion ni jahuba bicar di atasmu molo nang ihutonota por tibion amang inang besong ni mahita annom manatali nasipan lah ay nakibitura do marditur ki papatan nanon ina debora terpaksa mah keluar hepenga 125 tuh persalon jamo pak ngitutukin atuari WA eda aku mau datang neneng asa sanga markur rencana ni halako kira dong do bang naperdikan nak pula markur ha neneng alana tersiap tu jam tu dong gosong ni dangan dong mulai ate metu kata puji Tuhan. Jadi hehe maho ini mengingatkan kita asana perjul naking patonggor matam bereng jo aka ahama item do takka pernak pernik si hamol te honota au ditiki hudul di si hamol te hodoi luar biasa di Paloas terberek mau lewat polisi dijaga pula. Jadi lau mengetusi terpukon beta mahita namarlas di rohau cudi tabayak koma songono kemma Israeli dungi alani lalap nasida dihukum debatama terbuang menasida tu bebil dungi mulat mamusin nasida tersongok kita ngepa bolok kita gabiak kabudak dia ada macam mulat mahita dungi ngarabang-rabang obeyo ngaponggol betiang disan ngarong beson ngatubu disan sihir put tubu disan akari isap musay bago ngasap bituluhe di diageti iso misalna bayak ko jo iso pe ngatubu be musay si marememe disan musay hauretse disan hariara ubel ke segeri jauh bayak ko kita mah habi tebu yid diso songoni ma Israeli ala nok somal nasida di perhatoban lubi dia 40 tahun otak naipe gabe otak hatoban mulai dok penok kehe gejang nani dokna hita penabu do songoni akainata mulu hari ibu nuain buasa las roha binain hari ibu supaya perbudakan atau nabinan ne tumoru wanita siap pria dibongkar sarupa do bawa do buru dibongkar jadi ope songoni don ngasomal be ibana ditekan oleh mertuana dak kia mukap Latsui botol mai bana na buru si mamora misalna mang na buru perdiri macoke alanya holan nasib memang nanya jarhon ni omak na petu ibana sotong dia loho si matuan ai Tuhan de patana terida di holani maloko ison nai las lomo-lomo ni si matuan nai hamunah saat tu ibana musim mora itur pejabat suamina tok saya budak otak nai ima nga peam melempem songoni ngabe gua adalah buru di son kuting ni marga tobing misalnya la terus mau buru hamna hape siau ngagabe hula-hula pangalapa buru la tong gayak ku buru atar semoni ngasomal nenek dak boto-botoi nenek laki tabu do bermingguan dak boto-botoi kok narwau nenek ope hula-hula pangalapa buru kan bahasa gayap semoni dak ngapade pakai apa sarungmu nenek tuinat taipe ya tu kapala suri deh dah atau emak oi hur bakal apa buru nenek atau emak bot-bot nenek ngasomal gabe budak songoni mahalakon gabe uduk mahalakon tersongon anekdot doh bahasa-bahasa sosopani bahasa sama anak ni pinallo songon na uduk-uduk merdelan enak halannya ada sadar ibana bapak na dotomak na pe pinallo nenek hira songoni maparana ngasomal ibana budak kita bebu di songoni ngasomal lau di sahiton gabilang ibo to na tabu nai ngasomal lau buru ngasomal lau perhubes ngasomal lau si suru-suruon manang nadak kola di Pirajon para Jakarta tapi songoni do bui ala orang ketiga ibana si dan orang ketiga lagu cinta dah misalnya presiden direktur baru Ahmad itu torna dak pola karang ni kan nang na wakil presiden baru manajer produksi do bayon gaya-gaya niut iya bos nenek terus iya bos HP unggudang do tingkat-tingkat itu dia depan nama dok bos tu ibana alela do terus sesongoni hasomalan nang peam itu apa sudah melekat tersong kita ngasomal na tu gereja ngasomal na marna talon dan arong be itu makanya di adpen pau patono didok hehe maho bangkitlah ido olak ni hehe depeda nahu ribut tonon nahu berbeda honot tu kita olak ni kata hehe maho olak ni dope
untuk hehe supaya tidak selalu ibu-ibu yang tertekan oleh suami. Dak kolani tuor non nape mandar nasarung nane baru sisip mulai doon tu suamina kolani may hotoromu anay ngasomal songi nak sahid dan yakin ibana ha tadi debatan nama dok hehe maho sahita hapeta hoi kalaupun kata dokter bersugo modding maho anani sahid mi ngunak kaporsiai debatan nama dok hehe maho unang pasomal-somal ay guguni ube nama hamunanan nay bertobatlah dah guguni hatani debata. Begitulah orang Israel nunga di jopu debata nasi de sebabil sap ngai sibe tong stres ini benar hehe maho hehe ngataruh nak kelebihan kita orang piaraja sombonglah sedikit luar biasa daktar tuhor ni ibu tom namuran Jakarta iyo daktar tuhor ni dimatua ni hula-hulami generalnya Jakarta yo daun hadamu onon hauli onon suara ni tarompeti di tanggal 22 on suara ni organik edeni perari kamisi terbeli oleh siapa ini maka hehe moloso bui bion gabe uba ni sahih ni naron wae ngarugi hamuisi tak boto-boto ini namanya rasakanlah ini semua obat mula kita sianon natabuima sehat seharibu-ribuan bukan berkata apabila dalam Tuhan dan hehe gebe sehat tien laus gejang umurnya 200 tahun ipe si teres dui besi berkamu si jesayaon mati digergej itu on HP jaladang di berengon nani dok nai dang depe ay dupe tubuh Tuhan Yesus terbuktilah profetesnya ini ahar warnion kenabianon hatanaon kita yang sudah menikmati jadi ngarugi hiya kita muna terlumubi hita ruas ni piara jaon moloso ubak beson harorot tatu gereja jaon hehe maho kalas ni dope so tu ngarong be nagali-gali hamuna ni he bisa tu gereja berdosa kau pren una harusnya mau lihat mah di bata di palua sau mangalia kepekon tapi dia na korupsi do saotikon nanne nasoiro tuani udah kalau dibayi persoalan melebekong hepeng nanti nang komi awas kau dan nasi darukan jujur behita sudah hepeng na jujur na sakutai hamna apa di paluas do hita manuhor sekeping aru warga teh Sunda pelapor dan sanawi simin atau ini sekotak sanawi nene sanawi kemas dilelang 500 nene ba mulai larangi dosamu tidak layak masuk ke bayi suci nene la ibabusu ikan masmi sebelum dilelang so siapa lepedi siapa boto-boto dohok doida suyen do tunatali itu yang harus disyukuri hehe maho ima jo kalas perjolo kemudian apa dua hon marsinodang maho banyak cara untuk marsinodang sekarang ido Buido hita ruas marsada-sada ni piara jaon dengan kesaksian kita tua kata dokter di luar na asing di HKBP na so hehehe dope melalui Facebook lo tak kena asing marsinodang na sida bege ma ina ni pertarungan per piara jaon dan kolot mekat nape halus bagaikan artis nenek lo tahe tidak kolot kali nenek bui aka amamanai pe kota-kota marede yang meliki-liki be suarane kan bersinar dari hapugu sampai buih dulu bersinar aina sebab mapuang rohanai berumut ding pesya kangan na alai bersinar wajahna mana ku kayon ngatul bulu tahu bayam mersahid he sepengna marutang itu ke hule-hulena lak boy mana berminggu doh mar Kamis misalnya itu yang bersinar dan boy gabe ditekan oleh kata-kata di media sosial kita dan dengan bernatal song di peraja gudang mahepeng na itu bangunan ni lomona nimu ini gaya gua bersinar sebagai peraja itu honon harus ditakka so ipadenggan anom masih takai debata mengaturnya boy do iyan nun baga siap peraja antar songoni do nak kita merayakan Natalon di Advent po patono di hehe maho marsinodang maho patonggor matang merkulia mamalia dohonon na musik. Ada waktunya nanti tahun 2020 bahwa Piaraja tidak memikirkan visi gereja lagi alai hehe jala marsinodang tuak kana pugus wida di bidu perhubasan songoni godang manon pakai Natal berupa beras
dan yang lain-lainnya akan diberikan kepada kaum yang membutuhkan. Jadi tidak lupanya Piara Raja dengan ini. Unang. Hehe maho, marsino dang maho. Dang iko pai mau jol madao. Dang iko pai mau jol melum jusah itu asa olo ketua panitia. Dao. Di keberadaanmu sekarang amang inang do amuna poso bulung, berikan yang terbaik, hehekan dirimu, bangkitkan dirimu, jalan apa dua on? Marsinodang mulut secara bahasa Ibranina matahari. Matahari bukan hanya cuma terang, tetapi memberikan kehidupan kepada sudi aka plankton sel-sel narung di pertibion di dunia soni dulu kita. Orang Kristen yang bersinar adalah nabui memberi kehidupan tudonganna. Dan soal hamoraon ngatarok nak kening daong. Dan soal buru manang raja. Dan peduli di bata adisi. Taida maison. Jala molo pe idok kata naung ima nak kening judul tai naung bicar do panodang diho dang alani hagugu otai perjulungan di sodang di bata hita. Efesus 2 ayat 2 a. Ay alani asini roha do ubain na meluhamu dang alani gugumuna. Memang ino perjuluh Kristenon asing do siya uga muna asing. Alani do atau marhua nama hita kerjakanlah keselamatanmu. Naung di ben debata sinodangi dinggadu si marbatre dak pola perlu power bank, pola perlu tangan mido amang doh pikiran mi on off, keluarkan sinar buboho on. Unang sifat-sifat di tas songkem pun ni sampai busuk baterai ni now on dan off nungai dok nuai naung bicar do panodang diho hehe maho marsinodang maho ay nang roro panodangmu jalaha muliaun ni jahuba didihamin da bicar digijang nyahain nai digijakku innahi tarap dan digijang di gerejaun digijang nise tiga ya digijakku digijang di gereja do manang na digijang nise do digijang ku molo pola dipakai di batahi da gabe senterna gabe mataniarina mungkin ka matahari adalah yang asam urat asam lambung do asam pedas kan mungkin kan maka sahih mibe karena kata dokter dan kata manusia itu sahih daun hehe maho marsinodang maho apalagi tu hita naro di tanggal 22 Nuai arga situ dulu namang inang alanido habiarata suatu manang mahu anak tanan yang menguli do parumai tai jangan pergi-pergi dulu amangnya ikut congoni do lomos ni rohat tatuna talon Tuhan baik jauhi pas betul-betul kamu noni atik naga bedo kamu di ujung tahun perguriau jauh kamu na sakela pokok sudi sekarang war-warnya kana monding sudi saya ada 2 tahun 4 5 tahun ih sama betul-betul sosoknya sono war-warnya monding tahun 2020 sudi perediama kuria nenek isi apa foto-foto mana bisa mana sudah pergi pada minggu tanggal 10 sia marmodi kan mai di tanggal sekian boleh cabolas pas perdemotan yang mau di Piara Raja ini isi foto-foto makanya patonggor mata Amerik kumeliang bahwa karena ada kata pasten kata yang sudah lampau di sini naung bicar do panodang diho masing-masing kita amang inang na diholongan di debata bahwa Allah memberikan sinar kehidupan, sinar ni debata tu kita masing-masing. Suatu ngarong be nagali-gali hamuna. Suatu ngarong be. Molope dibuat ton debata nani haulong kami lomoni rohana mai. Molope dibuat ton debata jabatan ni anakmu penyumbangi lomona madisi. Tetapi dirimu kita harus tetap bersinar. Molo marutak pegerejaon ala ulita patupaon biar saja bere kamu menon halongangan nasihat debata. Na perjolo nak kering dipaluas di patahi ta saluhut di son. Hui de doi ale marcerita oti marpot ya odisan. Ro lansia sian HKBP Cimahi Jawa Barat Bandung ahron yang goreng jalan lurah hui de do. Dang tapasob bunasida pola menur lelangi sanan do gudang. Tapi orang doi 50 juta. Tapi orang doi kan dak kola percimahi jalan nasi dia berengon nama sino daktai nang perohami dang mangucat de tuhami be perpiara je asa taboto imas ada sinodang naso tartuhor jala bonus kehidupan sebagai ruas ni piaraja doh na mampu rotuson dakola sio do Yerusalem si datangan gereja ta masing-masing pe umarga do rotu piaraja on
daripada lau tu Bethlehem umarga molo tu Bethlehem dangoni Bethlehem ne berui piara jauh huta gur si manare si poholon sudi dunia sudi do gereja ni si matuami ido tong Jerusalem ni baru si ni inang baumi ido ale ojo nuaing sobong jo hita hamulate homma diberi kesempatan arga si tutu pai maso nengel ya tarok koni tu debata mulai tema tu kadang nengel lo peo ge bedak ku bigi terempon ni pada sile ba ya songoni mulai tu kadang nengel lo peo bu be hure hei ede ni maranata misalnya ya songoni saat tu pada jenon si makudap aro syalap engkau mulai tema Tuhan masih engkau berikan sama aku dieu perasa bohamo lo saruba nama de ini asong doh tomat saruba de ini rendang doh babina koleraon ya dihamal teh kamu maka patongkor matam itulah hitung adang dojol madakya mersahid dakya didelani rumah sakit dakya merpake kartu BPJS nya itu teh BPJS alai hol dilanggar sadu do sepeda mini mate. Jadi mulai paluas di patah mun yang mersahi 3 tahun menang na asam lambung pe menang na asam pedas nikmati saja nai manuangi mulai paluas be umur mulai bulu sada ada dang bubi berdelan jugul hian hela lo baru main lo disi yang penting gue bersinar ido manginang dah alanido seluruh bonus kehidupan mulo tidak no dison ima ayat 2 otik nai dah saya berjuang ai ida ma bere kamu ma hahulu mudu makukupitan on jala hagula pona kabangso alai nabe cernema jahuba di atas nemu itu tahu di siapa jala marsinodang hamuliaonna di atasmu kalau portibi ini dan ngadong nama kalau mohon haseaho dan ngadongi las berpariba kaduk kamu Holan tabarga sarung itu roh dan ilak ko tu anak kon na tikilo merdelani sa pangaratoan hata-hataan na doh. Las merparibakat do. Saoma sa bapa sa buru makyat kina buru. Holan asik kalek na makata itu halek na itu tayo na merparibakan. Halek nya lakon na dua. Nga asik pameren. Ngabiru bebe akakon ribakon dak sawani be si holi mau anni. Dangarongi. Memang dunia ini gelap. Bangso ini gilap nai pagulak-gulak di asa tahan hita sotung olo mulai dok disonwai ai ida ma hahulu muddo makukubi tanoon doho gereja molo olo ham gule pon contohna nebega solong gereja budo rohata bere kamu menon ikko bujuk papan dalelengi yamang nenne ai gebi ubega do tiki papan nenne hahulu mudiamuna unang lomo-lomo gue namun imana huboto ima sinodakku ima parheheku daripada lo heheamon perbeda biar aja perbeda yang positif asli terdibana isi anak di debata jadi amanginang ayat tu lupe ima aka bonus tu Israeli jalahi daro Israel de berwi tuhi tamai sude ayat 3 ayat 5 ayat 6 ayat 7 berek kamu ma molo parhorbo doho ikon sirni ma horbom molo pertiga-tiga maho ikon unggo dang mat kiutungammu siap modalmu aledang arong col menerugi molo pegawai doho dang ibe kon ya cudi habur jomi ale robonus molo masyarakat biasa doho nang pedang apalahu sina tua-tua na lebih tinggi ilmuna alai kokoran non da bagalakon liling sian paniroi misalnya atarima on ayat 345 bahwa bonus-bonus kehidupan akan diberikan Allah kepada setiap orang Kristen yang menjadi dirinya adalah terang dan sinar Allah. Holanido hehe maho marsinodang maho ayo komuse aina Roma jala hamulaun ni jahuba bicar di atasmu dengan tema minggu kita di tanggal 22
Desember 2019 ahiro kena manginang naung bicardo panodang diho unang ala sada huruf gabedang roro be panodangi holan itu di sini berarti belum terjadi pakai e dengan u naing dohot yang kita pakai adalah huruf u dan ada huruf naung kata do naung yang kita pakai adalah huruf yang bermakna naung. Maka mari kita sama-sama berdoa amang inang naung bicar do panodang diau 3 ya molo diingot tamu ketika minggu kelima marjami tahita di son au ahad di sini tarok apa nama saya di mulutnya saya cekubusi ahad di tarok anggaplah suatu kebahagiaan itu kan di tamu di minggu kelima. Nah itu nanti rokok belum aku penuh keretamu di parkiran. Anggaplah suatu molo dikijang namu se. Ada nanti rokok naung bicar do hamanginang 3 ya. Naung bicar do panodang diau alani dohonok kuma tu diriku atong sinarkanlah itu nih. Hehe mahu. Ayo dong se. Marsinodang maho ala naung bicar panodang di Siboho di ala amang MPL tarompe na siliher di juara ni pertarompe CP Raja itu kayak mah itu naung bicar do panodang maka aku akan bersinar jala ikodohono kudu dirikon hehe maho aku akan marsinodang manang na 82 ngape umurku ngagok uban malah ubah pengen habis alias botak manang na baru tubuh pemuse aronokku naing marsinodang aku manang na baru rugi pego manang na marutang do pe inang salomi dok kema aku mau bersinar alani sehadina ya manginang setabi tadok majo tematai alai getiho menjadi au naung bicar do panodang diau 3 ya naung bicar do panodang diau amin martangi yang mahita yang meletihon rohanami ada Tuhan dengan dibasam atok tong payutihut mulu nami mahamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di batala di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamahu di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hon ma damena dutodin amin.